It's about to go down. It get deep up in these waters. You better tread lightly. Whāinga nui ko te hoki mai ki te kāinga a he mētara kau rā he runga i tōku kakī. I'm always ready for the showdown. Now I don't really Ko ngā āhuatanga o te kaihoe, he tangata pukumahi, he tangata ū ki te mahi, he tangata kei te hiahia ki te eke ki tētahi atu taumata, kia tae ki tētahi atu taumata ia wiki, ia rā. Tino, tino hīkaka, tino harikoa kua, kua eke ki tēnei o ngā taumata i roto i tēnei hākinakina. I te wā i runga ana hui te wai, tino hīkaka te kare ā-roto te harikoa, me kī, kia tae runga i te awa, ki te parakatihi, tētahi o ōku pūmanawa. Ko te painga o te hononga o tēnei hākinakina ki te Moana nui ā-Kiwa, he hononga ā-wairua, he hononga ki ngā tūpuna, he hononga ki ngā tūpuna i hoe i te Moana nui ā-Kiwa i tae mai ki Aotearoa, ki ngā moutere ki runga i te Moana nui ā-Kiwa. Tērā o ngā hononga he hononga tapu. He pai mō te, mō te hākinakina kia pupū ake tēnei hākinakina ki roto i ngā whenua pērā i Ingarangi, ki ngā whenua puta noa i a Ūropi. Kia pupū ake te hākinakina, kia pai ake te whakataetae. Ka ū mai ngā kaihoe puta noa i te ao, ki te reihi, ki te kō, ki te kōai ka hua, kōai ka toa, i runga i ērā o ngā whakataetae. Ko te reo te take.